Мадӕлты боны фӕдыл бирӕсывӕллонджын сылгоймӕгтӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. 11 ныййарӕджы схорзӕхджын кодта мать-героиня, зӕгъгӕ, кадджын номӕй. Мадӕлтӕ сты царддӕттӕг ӕмӕ сын ацы бон хъӕуы уӕлдай бузныг зӕгъын. Ӕрыгон фӕлтӕры хъомыладмӕ кӕй хӕссынц стыр бавӕрӕн, уый тыххӕй фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕн йӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинадмӕ амонд. Самое святое, то, что есть человек, это мама. Вот. Дай Бог всем мамам здоровья. А у нас особые мамы. А вы многодетные воспитываете, воспитываете много детей и отдаете им всю свою душу и любовь. За это вам огромный и низкий поклон. Когда у меня дети собираются, и бывает весело, и внуки, и все вместе собираемся, бывает очень весело. Ну, они шумят, но ничего страшного, это уже все терпимо. Главное, чтобы было спокойно, мир на земле, и все.